Havaların ısınması demek karıncalar için de kışa hazırlık yani çalışma vakti demek. Ama yiyecek bulabilmek için seçtikleri yer evler olunca bu bir problem haline dönüşüyor. Peki evdeki karıncadan kurtulmanın yolu ne? Daha doğrusu doğal bir kurtulma yöntemi var mı? Elbette var. İşte o yöntem. Sabah uyandınız, mutfakta bir sürü karınca var. İlk ne yapardınız? Annemin taktiğini uygulardım. Karınca tebeşiri vardı annemin. Odanızı karınca bassa ne yapardınız? Kesinlikle öldürmezdim. Onu kaçıracak tedbirler almaya çalışıyorum. Karınca ilacı koyuyoruz. Giriyor, ne yapacağım? Çoluk çocuk karınca mı yiyecek? İlaçlar öldürüyor onları. Aslında böyle doğal yöntemler var öldürmeden onları uzaklaştırabileceğimiz. Temizlik ondan daha önemli canlarından. Hani öldürüyoruz ama hani yapacak bir şey yok. Havaların ısınmasıyla birlikte evlerde daha çok karınca görülmeye başladı. Ama canınız sıkılmasın çünkü karıncaları öldürmeden onlardan kurtulmanın yolları da var. Karıncalar davet edilmedikleri hiçbir yere gitmezler. Karıncalara davetiye çıkarmamak için alınacak ilk önlem yiyecekleri açıkta bırakmamak, lavaboları kuru tutmak ve son olarak da yerlerde kırıntı olmadığından emin olmak. Ama her taraftan çıkıyor zaten duvarların. Buna rağmen eğer evlerimize geliyorlarsa onların önlerine onları istemediğimizi gösteren bir iki tane uygulama var. Onları yapabiliriz. Tarçının kokusunu hiç sevmezler. Yani evimizde nerede karıncalar geliyorsa şöyle toz tarçını alıp bakın böyle bir çizgi oluşturuyoruz. Evinize bu tarçın yüzünden gelmekten vazgeçiyor. İlaç alıp kullanmıyor. Onlar öldürücü oluyor. Eşim tarçın koyuyor. Karıncalar gidiyor. Gene ekolojik, hiçbir şeyi, hiçbir canlıyı öldürmeden yapabilecek çok güzel bir uygulamamız var. Nane yağı karıncalar için çok itici bir kokudur. Çünkü karıncalar nane yağının olduğu yerde rahat hareket edemezler. Bu bizim temizlik bezimiz. Şimdi bunu nane yağı katmış olduğumuz suyun içerisinde güzelce temizlik bezimizi aldık, ıslattık ve sıktık. Şimdi bu bez artık dünyadaki en etkili ve en ekolojik bir karınca savar haline geldi. Karıncaların evimize girdikleri yerleri, dolaştıkları yerleri, tezgahların üstünü hiçbir zehir ihtiva etmediği için içimize sine sine bununla siliyoruz. Yani mantıklı yöntemlermiş. Uygulayacak mısınız bundan sonra? Evet, yani öldürmeden hayvanlara zarar